Ang sinugba nga manok, bam! Ang nagpapabunihan mga bunihon, char. Bali, adin aton main ingredient, syempre ang manok, nga aton ginmarinate hat tuyo. Nga of course, madani limonsito, nga baga, mabulig-bulig kita gamay kay. Para man diri makaarawod kung maghahakon kita, kaya wala na nga ni kita amot, maghihinubya pa kita. No. Balitaw ginpuga-puga ko ang limonsito nga mga purak, kay mas marasang dugat limonsito at ginmamarinate ha manok kay, marasa, basta amin ito nga marasa. Actually, na-request sila nga, ano pat pwede pamparasa nga na, siring ko taklawas. Charis la, balito ginpuga-puga ko't limonsito para mas magkaarian add-ons. Wow! Charis. So bali may dalat nga na tuyo nga may guti nga asukor nga adi na ginsusug ba na nato ang mga gintunga-tunga nga lawasan manok. Mga ninihimanit anakon sinupuhan. Ngan adihin saging. Oh my God. Napausa ako kung ano niya gasi ko ano pala saging langay. Ahawagyan na akong kuryosidad ako ni kinaptan yan. Kaya gusto ko mabarang kung matig-aba niya. Char! So, adi na kita balik kita nga din natin sinugba nga manok. Namamarag na gud ini amoy at panimaho nga sadang hamuton kaysa iro kanimo sangkay nga di good mapaperde. Di naman mahusay nga vlogger na lahagay unyo. Gidaw ka-cute nga mga nawang baga-baga lang kimbuno-buno hindagom. Usa pa daw ti pamalikadan mata. Gidaw karasan ni mo palanchar. Sorry hapira ka mga minutos ka naglabay nagiba na ni tsura naton manok. Ngan baga kun wala lang may nakita ako gimpaang ko na ini nga sa itusahin nga partihit manok. Adi nga na natong bahali na nga to ba andam na salit papaspasunta na ini nga aton sinug mga manok kay magpapakahubog kita kay ang mga bagang hanbaryo adi na liwat. Amin it pahalipay naton it mapasunga panahon adi na 1, 2, 3, 4, 5 luto na ang manok. Although may mga part nga natubo na pero guti elat yung mga part nga nakakaon lagi hapon yan. Of course samtang nagprepare kita o naganda man naton paniud to. Syempre nakabati akong tukarito di nga part nga gusto ko ni sumayaw nga daw dog sige sayaw unyo kay baga-baga kan mananap. Ayan siya nga bahin ako inaawod kay nakatutok ako niya daddy. Gusto ko rin daw lumiad humilod nga maghubot akong bra pero paglingi ko nga riha erayahay na kananakon amay nga nadto naman wala ko na ako makagpugong kay magutom na talaga kun maon ako nga syempre nakalugarin ko lang yung video ko kay ako man la talaga at kaya ako man talaga ni video nga hindi ko man talaga feel nga upod ko nino lang mga mananapit akong video ako nakikita niyo gagalat ako dito part kay magutom na ko. Ikaw pa naman yung bubligan char bubligan ba nga magtrabaho. Balito marasa kumaon kung kinakamot salit na hiara ko na ko pagkaon yung kinakamot. Karasin nga sinugba nga manok bagal akong pumalatimang inasal. Balita ho mga tan nga nagkikita ni nga video diyon ta kamukha lawan pangao kita paniod tungan by the way guys diri la sinugba nga manok it amon nga nasura kon dili na uyag hapon nga baboy nga may tanglad baw.